السلام عليكم, bonjour. La vidéo d'aujourd'hui est consacrée à la décoration des cookies ou des sablés. الفيديو تاع اليوم غادي نخصوها لتزيين الصابلي او الكوكيز. بطبيعة الحال الالوان واشكال الصابلي على حسب المناسبة اللي عندكم. La couleur et la décoration des sablés ainsi que leur forme est selon l'occasion auxquelles ils sont destinés. غادي نزينو هاد الصابلي بالثلج الملكي او glaçage royal. On va décorer ces sablés avec le glaçage royal. Le glaçage royal dont la recette se trouve sur le site lalalatifa.com. Elle est faite à partir de sucre glace spécial, du blanc d'œuf et un peu de jus de citron. هاد الثلج الملكي تنصوبوه انطلاقا من سكر glacé spécial ومن بيض البيض ومن عصير الحامض. يمكننا نحتفظوا به هكا ابيض بحال الثلج، او يمكن لينا نلونوه على حسب الالوان اللي حنا محتاجين. انا هنا استعملت الازرق الفاتح، يمكن لكم ديروا اللون اللي حبيتو. On peut colorer le glaçage royal selon la couleur souhaitée. Il faut toujours garder le glaçage royal enfermé dans des boîtes ou recouvert par un plastique pour qu'il ne durcisse pas. خصكم دائما تخليو الثلج الملكي اللي صوبتو اما مسدود عليه مزيان في بواطه او في ميكا باش ما يقصحش، لانه تيقصح في حرارة المطبخ او اذا كان عريان. بالنسبة لهاد التزيين، هنا عندنا جوج تاع الانواع التزيين، التزيين اللي تيتم في مرحلة واحدة والتزيين اللي غادي يتم في مرحلتين. Pour la décoration de ces sablés, la décoration qui est faite, elle est soit faite tant que le glaçage royal est encore non durci ou en deux temps. Toutes ces fleurs sont faites en deux temps. غادي يكون بحاجتنا للصابلي اللي الوصفة تاعته غادي تلقاوها في ال site او الموقع lalalatifa.com. On aura besoin du sablé cuit bien sûr, dont la recette se trouve sur le site lalalatifa.com. بالنسبة لهاد الأنواع نتاع التزيين، pour ce qui concerne ce genre de décoration، تنديرو الثلج الملكي على الصابلي تاعنا. On étale le glaçage royal sur le sablé avec un cure-dent. On essaye de l'étaler sans aller au bord. بواحد عود 3 سنينات نحاولوا نكحزوه للجنب، وحنا تنحافظوا على الشكل الدائري اللي عندنا او المربع. On essaye de l'étaler comme ça. بالنسبة للتزيين اللي تيتم في وقت واحد، تنبداو نزينو والثلج الملكي تاعنا باقي ما قصحش. Pour ce qui concerne la décoration complète en un seul temps, on commence à décorer le biscuit avec le glaçage royal tant que le premier glaçage n'est pas encore durci. صاروا التزيين اللي بغيتو. هاد التزيين تاعنا راه غادي يذوب ويدخل في هاد اللي درنا بالازرق، راه غادي يدخل في اللون الابيض. Alors la décoration faite avec la couleur bleue, elle va s'enfoncer dans le glaçage blanc. Vous pouvez décorer comme bon vous semble. يمكن لكم تزينوا كيف بغيتو. تشكيل انا هنا درت النقيطات تاعي في نفس الوقت، باقا هي ما يبساتش. تيمكن لكم تخليوها حتى تيبس وعاد ديروا النقيطات تاعتكم، غتحصلوا على هذا الشكل. Ici j'ai mis les points tant que le premier glaçage n'est pas encore durci et il va avoir une surface lisse, alors que ici j'ai fait les points après durcissement du premier glaçage. وبالنسبة هذا النوع الثاني نتاع التزيين، pour ce qui concerne cette deuxième méthode de décoration, elle est faite en deux temps. En premier temps, on fait le premier glaçage et on attend jusqu'à ce qu'il durcit. On doit attendre au moins 24 heures. في المرحلة الأولى تنديرو الثلج الملكي وتنطلقوه وخصنا نتسناو عليه 24 ساعة حتى يقصح، وثم في المرحلة الثانية عاد غنبداو نزينوه. بطبيعة الحال تنبداو نزينوه بشي لون اللي من غير اللون الأرضي تاعو. On décore avec une autre couleur. On commence à décorer en faisant les pétales dans notre cas. En faisant des zigzags comme ça. Bien sûr, on appuie. Pour faire sortir le glaçage. تنوركو باش نخرجو الثلج الملكي. حنا تنديرو هاد الزيكزاك باش نحصلو على البتلات نتاعنا. Fait le zigzag pour avoir les différentes pétales. تخافوش من هاد الشكل، il va être retravaillé. تنحطوه على واحد طاولة العمل، on le pose sur le plan de travail. ناخدو واحد الشيطة صغيرة هنا، غير شوية تاع الماء باش نغسل مرة مرة الشيطة، ويكون في يدي واحد المنديل. On prend un petit pinceau et on commence à faire les reliefs. Bien sûr, de temps en temps, j'y suis. Le pinceau. مرة مرة نمسح البانسو، نمسح الشيتة من الفائض نتاع الثلج الملكي. ها كثرت الماء، معليش احنا تنمسحوه. شويه بشويه تتبدا تبان لينا الورده petit à petit on va retrouver la forme cherchée. الشكل تاعنا هو هذا. بغيتو عاود تزيدو راكم تزيدو، تنخليوها حتى تتيبس شويه عاد نزوقو الداخل تاعها بحال هكذا. هذه هنا عندي هي يبسات شويه، نبدا نزوق الداخل تاعها. هاد الثلج الملكي اللي انا تنستعمل باش ندير هاد الوريضات راه هو ثقيل شويه. يعني زدت فيه شويه السكر باش نثقلو. Glaçage royal pour la décoration en relief et un peu plus épais. خليوها دي تتنشف شويه وعاد نديرو ليها الوسط تاعها. تيمكن لكم تزوقوا الجناب بحال هكذا تزيدها تزين. On peut décorer le pourtour. Et on continue ainsi. Vous pouvez même faire des décorations spéciales avec les enfants. يمكننا نديرو واحد التزيين ساهل مع الدراري الصغار او هما كاع اللي يتكلفوا بالتزيين. Pour ceux qui font le dessin, ils feront bien sûr des beaux dessins, sûrement mieux que moi. بالصحة والراحة. الصابلي او الكوكيز مزينين بالثلج الملكي وجدوا بالصحة والراحة. Les sablés ou les cookies décorés au glaçage royal sont à présent prêts. Bon appétit.